Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Июнь сессиясынынъ соравлары акында. Бесинши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 52-нши июнь сессиясынынъ оьткеруьви эм куьн кезегиндеги каралаяк соравларын Хизри Шихсаидовтынъ председательлик этуьви мен Дагыстан Республикасынынъ парламентининъ президиумы оьзининъ токтасын кабыл этип алган. Бесинши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ 52-нши сессиясы 2015-нши йыл 25-нши июнь куьнинде Махачкалада оьткериледи. Июнь сессиясынынъ куьн кезегинде 20-дан артык соравлар ортага салынып каралмага шыгарылады экен. Аьдетке кирген кепте сессия маьнели сорав бойынша фракциялардынъ шыгып соьйлевлериннен басланады дер эдик. Оннан сонъ депутатлар дуныялык судьяларын беркитуьв акында соравды ортага салып караяклар. Экинши тамамлав окувында мынавдай закон проектлери де болаяклар. Дагыстан Республикасында индустриаллык промышленный парклар туьзуьв акында. Дагыстан Республикасында патшалык гражданлык служба акында эм Дагыстан Республикасында муниципаллык службасы акында Дагыстан Республикасынынъ законына туьрленислер киргистуьв акында. Дагыстан Республикасынынъ еринде муниципаллык оьз-оьзине етекшилик этуьв ершилигине тергев салувдынъ йорыгы акында эм ер акында Дагыстан Республикасынынъ законына туьрленислер киргистуьв акында. Дагыстан Республикасынынъ еринде коьп квартиралары болган турак уьйлеринде яшамайтаган меканларды кайтадан курув яде перепланирование этуьвдинъ йорыгы акында эм Дагыстан Республикасында градокурылыс акында Дагыстан Республикасынынъ законынынъ 20-ншы статьясына туьрленислер киргистуьв акында. Дагыстан Республикасынынъ патшалык савгалары акында Дагыстан Республикасынынъ законына туьрленислер киргистуьв акында. Дагыстан Республикасынынъ законынынъ проекти мен Дагыстан Республикасынынъ ат казанган тренери атын беркитуьв акында. Солай ок Дагыстан Республикасы еринде гражданлардынъ тынышлыгын эм парахатлыгын канагатлав акында закон проектин федераллык закон ман болдырувга тийисли этуьвдинъ акында биринши окувы кешеги 23 саьаттен алып эртенъги 7 саьатке дейим гражданлардынъ оьзлерин юритуьв йорыгын токтастырув акында. Баскалай республикалык законларына да туьрленислер киргистуьв акында маьселе каралмага керек экен. Сессияда Дагыстан Республикасынынъ правительствосы депутатларга республикада кишкей эм ортак эпшевликти оьстируьв эм дарманлар ман канагатлавда туьзилген аьллер акында билдируьв этуьв де каралады деп айтып озбага керек. Правительство саьатинде болса Дагыстан Республикасынынъ еринде курылыс нормаларын эм йорыгын тутув акында сорав каралмага керек болып коьринеди. Бесинши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 52-нши сессиясынынъ ашылувы акында. Бесинши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 52-нши сессиясынынъ ашылувы Махачкала каласында 2015-нши йыл 25-нши июнь куьн куьндизги 10 саьатте Владимир Ильич Ленин атындагы майданында Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ йыйынлар залында болаяк экен. Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ депутатларынынъ эслерине. Бесинши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 52-нши сессиясына келетаган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ депутатларын регистрация этуьви 2015-нши йыл 24-нши июнь куьнинде куьндизги 9 саьаттен алып кешки 6 саьатке дейим Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ меканында, 2-нши шарлак, 80-нши номерли боьлмеде оьткериледи. 25-нши июнь куьн болса, меканнынъ фойесинде 8 саьат 30 такыйкада оьткериледи. Справка уьшин телефон номери 67 30 46. Эстеликли эм кайгы куьни мен байланыслы болып, Махачкала каласындагы Расул Гамзатов атындагы литературалык музейинде каладынъ студентлери эм окувшылары ман, яс Дагыстан язувшылары ман йолыгыс болып оьтти. Оны ашты эм юритти Дагыстан Республикасынынъ Язувшылар союзынынъ правление председатели, Дагыстаннынъ халк шаири Магомед Ахмедов. Онынъ айтувы бойынша, йыл сайын бизим элимизде 22-нши июнь куьни эстеликтинъ эм кайгыдынъ куьни болып белгиленеди, эм онынъ себеби де йок тувыл. Сол куьн фашист Германиясы бизим элимизге шапкынлык эткен, элимизди алмага эм оьзине бойсындырмага мыратланган болган эди. Ама олар мыратларына етпедилер. Совет халкы, сонынъ ишинде бизим дагыстаншылар душпанларга карсы куьреске турдылар эм енъдилер. Тек туьнегуьнлерде Уллы Енъуьвдинъ 70 йыллыгын Россия халкы ман бирге дагыстаншылар да белгиледилер, дейди ол. Аталык согысында биринши куьннен алып язувшылар эм шаирлер де согыспага йолланганлар, эм олар оьзлерининъ эрликлерин эм йигитликлерин де коьрсетип турганлар. Ондайлар да аз тувыллар, дейди ол. Айтпага, Абдулвахап Сулейманов, Ибрагим Керимов, Эфенди Кабиев, Абашара Гуснаев, Асан Межитов эм солардай коьплеген баскалары барлар. Бизим язувшылар эм шаирлер согыста болганлары эм совет аьскерлерининъ йигитлери акында романлар, повестьлер, поэмалар, юзлеген ятлавлар эм оьзге туьрли затлар язганлар эм баспалаганлар. Йолыгыста шыгып соьйлеп, язувшылар эм шаирлер Максуд Зайналабидов, Шахвелет Шахмарданов, Анварбек Култаев, Сулейман Мусаев, Мурат Ахмедов эм баскалар оьзлерининъ язган затлары акында эм авылдасларынынъ коьрсеткен йигитликлери акында айттылар эм язганларын ана тиллеринде эм орыс тиллеринде окып эситтирип те алдылар. Биз сонъгы хабарларды бердик.